lɛib ur yelli. Yal yiwen ɣef wacu i yettru. Ma teqqar win yerbeḥ yufa-t, idrimen yebna imuqan, axxam am temdint tafat, nusem seg-s mi tenmuqel. Aḥlil taluft ziɣ tumert, yak ma aɣbel-is d axal. Yal amdan deg wamek i yella, d tamuɣli i yemxallafen, wa d iɣi wasif yezger, yezzuɣer yid-s iḥulfan. Wayeḍ yečča-t dayen yezder, wis taftist deg tafat. Akken yebɣu teḥrez fell-aɣ. Yettcuddu-d si yal tama. Ur ttmuqul ar wi tɣileḍ ɣur-sen tefra, ar bab-nneɣ i yella leslak. Nessaram ɣur-s ad nerǧu. Axir Ɛebdelqader. Axir. Ur d-truḥeḍ ara ad tesweḍ lqahwa, atan wwiɣ-ak-tt-id ar dagi. Yak nniɣ-am ur ttceqqi ara iman-im. A ulac n uɣbel, ṣaḥḥa-inek. Ini-yi-d, acu n ssebba n ccbuḥ-agi n wass-agi? Armi d ass-a. Bɣiɣ ad awḍeɣ arma d Nna Sekkura. Lameɛna atan ur yi-d-terriḍ ara ɣef ccɣel-nni i k-d-nniɣ akken. Acu n ccɣel? Tettuḍ. Taqcict-nni ad d-nawi akken ad tt-nṛebbi. Nekkini ɣur-i yefra ccɣel-is. Xas ulamma 20 melyun. Idrimen mačči d aɣbel. Nekkini d acu i yi-iceɣben? D baba-s-agi-ni. Ur bɣiɣ ara ad d-ittuɣal ar ɣur-i, ad yi-d-iqqar rnu-yi-d. D aya. A baba-s mačči d aɣbel. Akka. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛebdelqader. Ṣaḥḥit. Iyyan ihi nruḥ ad tt-id-nawi. Iyyan. Nekk ata tettwaliḍ teṭṭef-iyi lxedma. Xaṭi, ur ttedduɣ ara. Ruḥ awi-tt-id weḥd-m. A lxedma ur tettfak ara a Ɛebdelqader. I yisurdiyen amek ihi? Isurdiyen nekk tura ad ten-id-heggiɣ. Ad ten-id-ddmeɣ, ad ten-ḥesbeɣ. Kemmini ruḥ awi-tt-id. Tiniḍ-as i baba-s-agi ad d-iddu yid-m. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek iga. Yerbeḥ. Ṣaḥḥit a Ɛebdelqader, ṣaḥḥit. I tisura n ṭumubil-inem? Atin sufella n ṭṭabla, ṭumubil attan di berra. Yerbeḥ. Akka, ǧǧiɣ-ak lehna ihi. Ar taswiɛt. Ruḥ d wayeḍ. Ẓer kan d anwa. Ẓer d anwa i m-d-nniɣ. Ɛeslama-inek a ɛemmi Lḥaǧ. Iselmek. Yella urgaz-im deg uxxam? Ih, ata dagi. Ini-as kan ad d-yeffeɣ. Yerbeḥ. D Lḥaǧ Mnewwer, d bab n uxxam. Ay yettḥewwis fell-ak. Belleɛ kan tawwurt-nni. Ṣbaḥ lxir a ɛemmi Lḥaǧ Mnewwer. Allah ibarek. Tnewwreḍ ṣṣbeḥ-agi. Kcem, kcem a ɛemmi Lḥaǧ. Axxam d axxam-ik. Qqim a ɛemmi Lḥaǧ, qqim. Ɛemmi Lḥaǧ, ad tesweḍ lqahwa? Ṣaḥit, yekkes-iyi-tt-id ṭṭbib. Yerbeḥ. Ruḥeɣ-d ad awiɣ idrimen n lkerya. Teẓriḍ a ɛemmi Lḥaǧ, azekka neɣ seld-azekka ad ten-tawiḍ. Asmi tella setti-k ttawiɣ-ten ɣef rruda. Ma d tura keččini. A ɛemmi Lḥaǧ, ur tqelliq ara iman-ik, lhedra g irgazen. Ur ttettu ara belli mazal-ak ccher ur txellṣeḍ ara ay argaz. Aywa, a ɛemmi Lḥaǧ. Dayen tura. Azekka, azekka ad tefru. 300000 ur tezmireḍ ara ad txellṣeḍ. Acu d-wwin 300000? Yerbeḥ a ɛemmi Lḥaǧ, yerbeḥ. Teshel. Azekka, nniɣ-ak azekka. Sewjed-int-id. Mulac sewjed lqecc-ik d lwacul-ik ad teffɣem deg uxxam-iw. Ncallah a ɛemmi Lḥaǧ. Llan widak mi yeɛǧeb, widak izemren ad xellṣen. Sel-iyi-d a ɛemmi Lḥaǧ. Azekka ad d-tafeḍ idrimen-ik wejden. Yerna ur tettḥewwiseḍ ara ad txedmeḍ. Tura tesɛiḍ tawacult, tesɛiḍ dderya. Aql-i bdiɣ axeddim, yerna ussan-agi ad xellṣeɣ. Anɛam ih. Ani iɛǧeb-ik ad truẓeḍ aqerruy-iw, d acu i tewqeɛ lmeɛna deg-k ma txedmeḍ neɣ teqqimeḍ neɣ? Ah, yerbeḥ a ɛemmi Lḥaǧ, ur tqelliq ara akk. Ẓriɣ. Azekka. Ncallah a ɛemmi Lḥaǧ. Ḥader ad tettuḍ. Ncallah, anɛam a ɛemmi Lḥaǧ. Ruḥ di lehna. Ḥeqq Rebbi ar d aya kan i ixuṣṣen. Berra akka. Dqiqa kan. Tura ddwa-inek teswiḍ. Ma yella teḥwaǧeḍ kra nniḍen, ad ak-t-id-awiɣ. Neɣ ma ulac ad ɛeddiɣ ar tḥanut. Ad ruḥeɣ. Ma teḥwaǧeḍ kra ad d-uɣaleɣ. Ɛeslama Sifaks. Ɛeslama a Nna Sekkura. Akka tettaǧǧaḍ taḥanut weḥd-s? Ur tqelliq ara a mmi. Ata uxxam dagi kan. Nnumeɣ akka. Ur ttamen ara. A ddunit turew leɛǧeb. S tidet a mmi, ad iṣṣer Rebbi kan d aya. I tura, yella wayen i teḥwaǧeḍ ad kem-t-id-rnuɣ? Tettwaliḍ yella qrib kullec. Ma yella kra azekka. Yelha. I Diddu Maǧid? Ata dɣa tura i t-id-ssufɣeɣ di Buḥem. Ad ɛeddiɣ ad t-id-ẓreɣ. Ruḥ a mmi, ɛeddi. Ifrux ifirelles, akcegga. Axir a Nna Sekkura. Ah, lxir a Ḥǧil. Anda yella leɛnaya? Ass-agi mačči lqeḍya n dossier. Ass-agi d ass yifen akk ussan n ddunit. Iyyah. Yeqbel Ɛebdelqader. Yeqbel ad d-awiɣ taqcict-nni. A lxir-im, a lxir-im. A tuklaleḍ. Ncallah kan ur beddlen ara ṛṛay-nsen baba-s d yemma-s. Ala, ur tbeddel ara ṛṛay-is. Ula d nettat tura tefhem. Teẓra ur s-tezmir ara i snat. Yiwet u ya Rebbi. Iya niha a Nna Sekkura, acu i nettraǧu? Awi-yi-tent-id ẓreɣ. Qrib ad d-yeffeɣ wul-iw. Ha tura ur ttḥil ara. Ilaq ad zwireɣ nekkini qbel ad heggiɣ amraḥ, umbeɛd ad iyi-d-tebɛeḍ. Ruḥ ihi a Nna Sekkura, ruḥ. Ad iyi-d-tafeḍ ad kem-ttraǧuɣ ɣef tmes. Yirbeḥ. Ur d-heddreḍ ara, ha? Neɣ yeɛjeb-ik umkan-agi? Wallah ibarek lxeṭra-agi, asmuɣreḍ-a. Ɣef lqtila? Xaṭi. Xḍiɣ lqtila nekk, ulac ku yenɣa akk. Ya. Les empreintes i k-in-ufan, neɣ ala? Bṣaḥ, mačči weḥd-neɣ i nella. Yella wis tlata akkid-nneɣ. Neẓra. Neẓra tlata deg-wen i tellam. Nekni nebɣa ad nẓer wi yenɣan. Wi yenɣan? Anda ẓriɣ nekkini wi yenɣan? Ya. Ur teẓriḍ ara, ha? Maɛlic. Lxeṭṭa-agi terkul di cellule. Wa tṭewleḍ. Ihḍer. Nella nteddu ar umadaɣ. Voilà. Acu txeddmem umadaɣ? Nruḥ kan ad neqqim, nqeṣṣer cwiya. Aya. Aya. Ad tqeṣṣrem s leslaḥ? Xaṭi. Xaṭini leslaḥ nekkini. Leslaḥ-nni mačči inu. Wi t-ilan? N yiwen. N yiwen? Anwa wagi? Ad d-hedreḍ, ad d-qerriḍ. Akka yezmer lḥal ad temnaḍ. Azul ameqqran a mmi. Acu mimi? Acu? Tezga tettbumuḥ yelli. Ṛuza, ddeqs-agi teṭṭes. Xaṭi a Nna Skura, sgellin akken. D Ḥakima mi yekteb ad truḥ. D Ḥakima. Lmektub ixeddem ccɣel-is a yelli. D nettat ara tawi Ḥǧila. Amek? Tusa-d Ḥǧila. Tusa-d ad tt-tawi. Ass-agi ad tt-tawi Ḥǧila. Ad truḥeḍ a yelli. Ad truḥeḍ a yelli ɛzizen. Ad truḥeḍ a tasa-w. Ad teǧǧeḍ ul-iw d imneṣṣef. D acu ara yi-ṣebren fell-ak? Belleɛ! Tettuḍ Ḥaǧ Mnewwer? Meɛna mačči ar ɣur-m i d-yusa. D nekk i yesbehdlen. D nekki! Neɣ tebɣiḍ ad negri i berra? Akka i tebɣiḍ? Ur ttagad a yelli, ur ttagad. Ur tesɛi d acu ad tt-ixaṣṣen. Ur ttḥebbir ara akk fell-as. D tawacult i yesɛan. Ad d-tekker di lɛezz d lḥerma. Ḥǧila ssneɣ-tt mliḥ. Ḥninet. Ad tt-id-rebbi am wakken d yelli-s tɛebbuḍt-is. Kkes aɣbel, kkes aɣbel. Ḥakima yelli, ad truḥeḍ ad iyi-teǧǧeḍ? Ad teǧǧeḍ yemma-m? Ad teǧǧeḍ weltma-m? Amek ara teḍru yid-m? Amek ara teḍru yid-m? Nniɣ-am belleɛ! Dayen, ur m-ttɛawdeɣ ara! Mselxir a ɛemmi Muḥ. Tessawleḍ-iyi-d, ɛni teḥwaǧeḍ-iyi? Ɛeslama Salem, ḥwaǧeɣ-k. A lxir. D lxir a mmi, d lexlaṣ. Akken nxelleṣ. Ass-a d taggara n ddurt. Ɣur-k 150 000. Akka. 5 yyam i nexdem, oui. Bismillah. Akka, samḥeɣ leɛtab-ik, samḥeɣ tidi-inek. Tanemmirt-inek d tameqqrant a ɛemmi Muḥ. Ṣaḥḥit. Ar wass n ssebt deg lehna, ih. Xaṭi a mmi, samḥ-iyi. Yeqqel-d uqcic-nni ɣer umkan-is. Tura Allah, ad k-d-yawi Rebbi ansa nnaṭ, ncallah. Ncallah. Ad isahel Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ad isahel Rebbi. Ṣaḥḥit. Xali Qari Malik, gma Salim, ad nemlal beɛd ussan, ncallah. Ncallah, xali Rabeḥ, tanemmirt-inek. Ur ttqelliq ara iman-ik a Salim. Tikkelt nniḍen ad tili lxedma. Salam wa rahma. Ad tili lxedma. Rabeḥ. Ass-agi tewwiḍ-ten. Wwiɣ-ten-id, a xali Kamal, wwiɣ-ten-id. Ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Ncallah, xali Kamal, ula d kunwi, tanemmirt-nwen. Ḥrez iman-ik a Salem. Tanemmirt-nwen a l'équipe. Fi laman. Ṣaḥḥit a l'équipe. Ayya a Ḥǧil, kecmet. Azul a Baya. Allah ibarek. Ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt i tt-id-yeǧǧan d tamelḥant. Am yemma-s. A Baya, xaṣṣa-d cwiṭ tura. A yelli ttxil. I teẓriḍ ddaret kan. Ulac acu ara tt-ixaṣṣen. Ttḥebbireɣ ara akk fell-as. Ameɛna mačči d tukksa i d-ruḥeɣ ad m-kkseɣ yelli-m. Akka. Fehmeɣ-kem. Ḥulfaɣ yes-m. Ula d nekk ul-iw mačči d aẓru. Ẓriɣ mačči d ayen isehlen. A Baya, muqel-iyi-d. Ḥakima d yelli-m, d kemm i tt-id-yesɛan. Ad teqqim d yelli-m. Nekkini ad tt-id-ṛebbiɣ kan. Ad iliɣ d yemma-s tis snat. Ad tt-nḥemmel. Ad s-d-nawi akk ayen i s-yehwan. Kkes aɣbel, ulac acu ad tt-ixaṣṣen. Ya yelli ttxil. Xaṣṣa-d cwiṭ tura. A Baya. I teẓriḍ ddaret kan. Ur ttagad. A Baya. Ɛuhdeɣ-kem a Baya. Ɛuhdeɣ-kem. Ma kkseɣ-am yelli. Melmi i m-yehwa ad d-truḥeḍ ad tt-teẓreḍ, lɛeslama-inem. Asmi ur d-truḥeḍ ara nekk ara m-tt-id-yawin, kkes aɣbel. Akka. Efk-iyi-tt-id, ih. Efk-as-tt tura a yelli ttxil. Efk-as-tt a yelli. A yelli ttxil. Efk-iyi-tt-id. A yelli ttxil. Bismillah. Bismillah, bismillah. Ɣur-m ttxil, ɣum-itt-in ɣef ad tt-iwet ubeḥri. Ihi nekkini ǧǧiɣ-akent lehna. Ruḥ ttɛeyyiḍ. Anida? Yaxi, awi-d ad tawiḍ, anda llan 20 melyun? Hna deg uxxam. Yal ad tedduḍ yid-i, ad k-ten-id-yefk Ɛebdelqader. Wigi d lecɣal n yergazen. Ayan ihi. Ṣber kan, awi-tt-id qbel. Sus. dayen. Dayen a yelli ttxil. Di leɛnaya. Dayen. Mselxir a Dda Belɛid. Ɛeslama a Salem a mmi. Ça va, ur ken-yuɣ wara? Wellah, lḥemdullah. Lḥemdullah. Allah yesselmek. Amek ihi a Salem a mmi? Temsefhameḍ ciṭuḥ akked gma-k Krimu? Ah, ula d keččini a Dda Belɛid. Yugi ad xedmeɣ yid-s deg tḥanut. Acu akka txedmeḍ akk ssmana-agi ukli? Brikuliɣ cwiya deg chantier. Ad tafeḍ weɛren akk wussan-agi imezwura, ha? Amek ihi? Wali kan, celfxen akk ifassen-iw. Akka tuɣaleḍ d argaz a mmi. Ifassen yumsen, d nutni i isetten aɣrum zeddigen. Talqimt ad tḥerliḍ s tidi-k akked iɣallen-ik, bninet yernu mliḥ. Akka a Dda Belɛid. Wellah mi ara twaliḍ ixeddamen n ucanti amek liḥala-nsen. Acu tetten neɣ amek i gganen. Qqareɣ-asen nekki di lǧennet i lliɣ di l'arrière-boutique. Ameṭreḥ, la douche, taduli. Lɛerḍa yettɣiḍen msakit. Ihi a mmi, lketra deg-sen si tudrin akk i ttṣubbun. Kul yiwen ɣef wacu ixeddem. Wa ixeddem ɣef imawlan-is, wa ixeddem ɣef atmaten-is, wa ixeddem ɣef arraw-is. Akka a Dda Belɛid, akka i d-yeǧǧa Rebbi ddunit. Wa ixeddem ɣef wa. Akka i tella a mmi. Acu kan, lxedma-yagi ur k-tessufuɣ ara. Azekka ilaq ad tḥewṣeḍ ar lḥaǧa nniḍen ad txedmeḍ. Acu zemreɣ ad xedmeɣ nekkini a Dda Belɛid? A mmi, llan les stages. Tzemreḍ ad txedmeḍ tamaṣut, tzemreḍ ad txedmeḍ aplombier, tzemreḍ ad txedmeḍ aplatrier, tzemreḍ ad txedmeḍ trisiti. Lxedma qwant. Yerna, acḥal tesɛiḍ di leɛmer-ik? 22 sna a Dda Belɛid. Swaswa kan a mmi. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad txedmeḍ. Ruḥ nadi ɣef lxedma. Ata yella yiwen centre de formation dagi di temdint. Yebɛid ara mliḥ mliḥ syagi. Ruḥ ɣur-sen, amer ad d-tafeḍ lḥaǧa ara txedmeḍ. Wellah ar d ak-aɣeɣ awal a Dda Belɛid. Mer ad ildi Rebbi tiwwura. Tiwwura n Rebbi a mmi zgant fetḥent. Iḥṛec-ik-in keččini. Rnu iẓwir, ruḥ ad truḥeḍ. Ruḥ ad tnadiḍ. Siwa tafin ara tafeḍ. Ncallah a Dda Belɛid. Tanemmirt-inek d tameqqrant. Nekk ad k-ǧǧeɣ lehna. Ncallah a mmi, iẓwir. Fi laman a Dda Belɛid. Ekcem. Yella kra n wejdid? Yella a ccaf, yella. Atan Sardina iqarra-d. Ini-ak belli d Meqqran i yenɣan. Yerna Meqqran-agi iḍḥa-d belli lpurṭi-nni i k-d-yewwi Munir d win. Aywa. Tewwim-d ladres-ines? Yella. Ixuṣṣ kan ad t-id-neṭṭef dayen. Ṣaḥit. Ihi ɛasset-t mliḥ. Ɣurwat ad ken-yerwel. Atan siman kan ad d-awiɣ perquisition sɣur le procureur. Yerbeḥ a ccaf. Ruḥ, ɣiwel. Ɣurwat ad yerwel. Bxir. Iɛeṭṭel Meqqran-nni. Yugad ad aɣ-ixdeɛ, ur d-ittruḥu ara. Ah, ur cukkeɣ ara. Ur cukkeɣ ara ad tt-ixdem tagi. Awa, atay. Atan ilḥeq. Ɛjel a Meqqran, ɛjel, ɛjel. Aya bien, ata ilḥeq. Azul fell-awen. Tɛeṭṭleḍ a Meqqran. Amek dayen tefra-tt-id? Tefra. Tḍebbreḍ idrimen kullec? Aha, ad k-d-qqareɣ ḍebbreɣ. Acḥal tḍebbreḍ? 20 melyun. Aywa, atma da ɣ-ttraǧun. Ad nruḥ, ad nruḥ. Mselxir fell-awen. Ya Rebbi. Yella wi yellan? Anɛam a gma, ɛeslama-inek. Azul fell-ak. Ahla yes-k. Iya, mreḥba. Tanemmirt-inek, ṣaḥit. Ahla yes-k. Wala rebɛa ak-sseqsiɣ. Anɛam. Tesɛam kra n section ara yilin deg ccher-agi deg lehna? Yella, tura l'administration iruḥ lḥal ɣelqen, mi zemreɣ ad k-id-sfehmeɣ. Wellah ma txedmeḍ akken rɣas. Bɣir lemzeyya, anɛam. Acu tesɛam akkit? Nesɛa la mécanique, nesɛa la plomberie, nesɛa la maçonnerie. Ẓer d acu k-yehwan. Ini-yi-d d acu-t niveau scolaire i tesɛiḍ? D lbak. Allah ibarek. Deg leɛmer-ik acḥal? 22 sna. Allah ibarek. Ibarek fik. Ata-ya gma, ẓer d acu i k-yehwan deg tigi. Nesɛa l'informatique, nesɛa tournage, nesɛa soudage. Ẓer d acu i k-iɛeǧben, ad k-d-awiɣ tawreqt d ustilu ad tmarkiḍ. Xemmem deg lɣerḍ-ik, marki-tent, tewwḍeḍ ɣer uxxam, xemmem deg lɣerḍ-ik. Wellah rɣas, tanemmirt-inek. Ihi, mačči d aɣbel a gma, ulac uɣilif. Ha-tt-aya a gma. Marki deg lɣerḍ-ik. Tanemmirt-inek. Ax a gma. Aḥid. Tagi d acu-tt? Tina texdem-itt-id l'annonce n lbaladiya d la chambre d'agriculture i win yebɣan ad ixdem tizizwa. Tẓer d acu ḥemmlent tzizwa, d acu ur ḥemmlent ara, d acu sent-ilaqen, ur s-nehwa ad tesɛeddi stage pendant 3 mois. Ilaq ad tesɛuḍ daɣen lqaɛa anda ara tesserseḍ tizizwa-inek. Lqaɛa tella. D lɛali-tt tagi. Lɛali-tt, ma teɛǧeb-ak d ccɣel lɛali. Ixdem-it yakan umɣar, ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi. Tagi ad telhu. I lmuɛawana, tella cwiya seg-s? Ttɛawanen, ttmuddun-d gar 40 d 45 melyun. Iwa, d lɛali. Dossier-ines? Dossier-ines ilaqen i tina d wagi, kif kif. Dossier-agi d winna kif kif, d yiwen-nsen. Tanemmirt-inek d tameqqrant. Mebla lemzeyya, ulac uɣilif a gma. Ad t-markiɣ kan. Maɛlic, deg lɣerḍ-ik a gma. Tanemmirt-inek. A baya yelli, amek telliḍ? Atan ur teṭṭis ara. Teggumma. Ɛerḍeɣ ad tt-ssegneɣ, ulac. Tḥuss weltma-s ulac-itt. Tarwiḥt-iw. Tcedha-tt meskint. Ayɣer a Rebbi akka, ayɣer? Lhi-d kan yid-s, ḥerz-itt. Ḥakima teẓriḍ ulac acu ad tt-ixaṣṣen. Kkes aɣbel. Akka axir-am. I akka i m-nniɣ. D ayagi kan i ssarameɣ. Imeqqranen han mazal d-ikcem? Mazal. Wissen ayen akka? Anda ẓriɣ a Nna Sekkura? Yebɛed ɛni uxxam n Ḥǧila? Acu am-iniɣ? Tura ma s ṭumubil, azal n ssaɛa. Ma yella ɣef uḍar, ahat ad d-iniɣ ass kamel. Ihi, transport kan ur d-yufi ara. Ala, ur cukkteɣ ara. Ḥǧila tenna-d d Ɛebdelqader ara t-id-yerren alma d axxam. Amek ihi? Yella kra i t-yuɣen neɣ amek? Ah, ccaf ur ɛad qqar ara akka. Ah, tura ad d-ikcem. Ḥader kan amar agressif. Neɣ yečča iṣurdiyen-nni. Nna Sekkura, Meqqran yezmer ad tt-yexdem. Ah, dɣa ad ixdem tagi. I ma d agla yexdem-itt, amek ara qableɣ Lḥaǧ Mnewwer azekka? Ah, a Nna Sekkura, ugadeɣ, ugadeɣ a Nna Sekkura yezmer ad tt-yexdem. Ccaf, qleɛ neẓdem. A wen-iṭṭfen di Ṛebbi, la xuf a yelli. Iḥqa, ad ttuɣ ur m-d-nniɣ ara. Tella yiwet tmeṭṭut tettnadi taxeddamt. Taxeddamt? Femme de ménage. Femme de ménage, ih. Ma tebɣiḍ ad truḥeḍ, Ṛuza ad teqqim ɣur-i, nekk ad tt-iɛassen. Atan ahi d Meqqran ayen d-ikcem. Wah, a Nna Sekkura. D Meqqran ad d-isṭewṭben akken ad d-ikcem. Ṭṭfen kan ɣur-m taqcict-agi. Ad Ṛebbi d lxir kan daya. Ya Ṛebbi d lxir kan d ayagi. Ah, d kečč aya. Ass-agi ulac la douche. Iwacu? Iwacu? Axaṭer yella wi yellan daxel. Ihi ad rjuɣ. Ana ur tfehmeḍ ara. Ak qqareɣ ulac la douche, ulac la douche. Meɛna atan ur d-tenniḍ ara iwacu. Yella gma-k daxel, la yeddewwic. Ihi ad rjuɣ, ḥwaǧeɣ-t. Akken tebɣiḍ, kcem ad terǧuḍ. Ḥwaǧ-it. Chef. Ad nekcem kan waqil ulac deg uxxam. Bṣaḥtek. Yesselmek. Acu k-id-iwwin, lxir kan? Wala ara, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef yiwet n tɣawsa. Yeɛni, bɣiɣ ad k-cawreɣ. Ɣef wacu? Bɣiɣ ad xedmeɣ stage, ad ḥefḍeɣ amek i ttṛebbin tizizwa. La mairie akked la chambre d'agriculture i d-ixedmen l'affiche. Ih, nnan-ak ttɛawanen. Ad ɣ-d-fken tiɣrasin, ad ɣ-d-rnun une subvention. Wala tura. Imi tettaɣeḍ awal i dadda-k. Ah, tagi tlaq-as tɣimit. Yelha, yelha ccɣel-agi n tzizwa. Akkagi ad tmecḥeḍ tamemt ɣef yiman-ik. Tamemt. Akkagi, mi tekfiḍ le stage-inek, ad tuɣaleḍ ɣer taddart. Axxam-nni yellan dinna daɣen n umɣar, akal-nni fkiɣ-ak-t. Saḥit, k-iḥrez. Rniɣ-ak ula d akal-nni yellan ar dinna ɣer wasif. Yernu amɣar waqil yebna dinna yiwen uɛecciw. Yella uɛecciw-nni, ih. Ih, ddiɣ acḥal d tikkelt yakan yid-s ar din. Yernu amɣar ɣef akken ẓriɣ, ixdem-as akk ttawil waqila. Ixdem-as ttawil? Ih, yella ttawil din. Ih, dɣa igerrez maḍi. Akkagi, tzemreḍ ad tegganeḍ ula d taguni dinna, ad tettɛassaḍ ɣef tzizwa-inek. Ad txedmeḍ akk akal-nni yellan dinna rrif n wasif, aman llan, ad tferseḍ akk ddeɛwa, ad txedmeḍ tafellaḥt. Lxeḍra, lfakya. Ulac win k-yifen. Ula ar tufiḍ-id ula d nekk f annect-agi f i ttxemmimeɣ. Wa nekkini, ad rnuɣ ad k-fkeɣ ula d takamyunt-nni i d-iǧǧa umɣar. Saḥit, ad k-iḥrez Rebbi. Ttḥeqqer ara, mazal-itt teǧhed aṭas ara ternu, d uzzal aqdim. Tanemmirt-inek, ṣaḥit. Nekkini atan kumandiɣ yiwet ur tettɛeṭṭil ara ad d-taweḍ. D lehna, d lehna u lxir. Akkagi, kullec igerrez. Kečči dihin, nekki dagi. Nefra. Ih. Ɛṭak ṣṣeḥḥa Krimu, d wigi d irgazen d wawal, twalaḍ? Ah? D wigad i yettaḥninen ɣef watmaten-nsen, i ten-yettɛawanen. Ilaq, akka i ilaq a Ferru. Ilaq ad ten-nwelleh, ilaq ad sen-nmel iberdan. Yumi ih, d dadda-s ilaq ad s-mleɣ. Mačči d annect-nni kan a Krimu. Atan keččini tefkiḍ-as ula d ayen i d-yeǧǧa baba-k, ayen i k-id-iṣaḥen deg uxxam n baba-k, akal-is, azemmur-is, ad yeǧǧaḍ menwala ad yexdem akka. Mačči menwala ad yexdem akka. Ah, Ferruǧa, a Ferruǧa. D lwaǧeb, d lwaǧeb wagi, d lwaǧeb kan i nexdem. Acu ak-iniɣ, lḥaṣul nekk ttmenniɣ-as i Salem ad yeḥrec ɣef yiman-is, ad ibedd ɣef uxeddim-is, ad d-yerfed iman-is. Ah? Awa Salem la yeḥrec, yeḥrec, d ayen tura yedduqqes, yekker zzher-is. Neɣ amek a Salem, yak akka? Akka, akka, akka. Wen-ibarek Rebbi. Ncallah, ncallah. Tura nekk ad xedmeɣ ayen i yellan fell-i. Yeɛni teṭṭalayeḍ iɣudan-nni, yečča-ten-id akk inijel. Meɛna ad cemmreɣ iɣallen-iw ula d nekkini, ad ten-id-rreɣ deg lehna d lǧennet. Mi akken qqaren, leɛtab ur t-id-nettader. Akka, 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 akken i ilaq xdem, xdem. Ẓriɣ Salem, mi ara d-theddreḍ akkagi, ttḥussuɣ i leḥrara-nni, idammen-nneɣ nekkni, nekkni d ixeddamen si zik, ḥman idammen-nneɣ. Xan Rebbi, wah. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a Salem, d awal lɛali. Xdem ɣef yiman-ik, ḥrec. Ad k-iɛin Rebbi, ncallah. Ncallah. Ḥqa tenniḍ-d ad dewceɣ, neɣ ala? Ala, dayen, dewceɣ di la douche publique. S tezmert-ik. Mi sellem Rebbi, ṣaḥit. Yahwa-yak kan, lukan i teqqimeḍ ad tdewceḍ dagi, deg uxxam i yelha uddewwec. Kif kif, dinna neɣ dagi, aman ḥman akk. Ḥman.